Ni sa bula vinaka na sema tiko mai na Mai TV na siga levu ni Siga Tabu edaidai. Karua tiko ni Siga Tabu ni vula o Julai. Ka da sa vakavinavinakataka na Kalou ni da yacova bula mai e dua na gauna vakaoqo. Da rai lesu, da kila na gauna eda lako mai e sega ni rawarawa. E dua ga na ka eda sa marautaka vakalevu, baleta ni vukei keda tiko mai na Kalou ena noda ilakolako mai na veisiga sa oti, ka yacova mai na siga levu ni Siga Tabu oqo. Na vakavinavinaka levu kei na veikidavaki vei kemuni na dau nanamaki tiko mai ena gauna e vakarautaka na nomuni valenilotu, soqosoqo lotu na Central Christian Centre e Davuilevu. Vinaka vakalevu sara vei kemuni na dau sema tiko mai. Sa ka rekitaki ka dokai vei au ena vuku ni soqosoqo lotu kei ira kece na lewena, kei na kena veiliutaki meu kidavaki kemuni ena yaca talei ni noda Turaga o Jisu Karisito. Au na veikidavaki ka vakabula raraba tale tiko ga ena noda vanua ena veiyasana e 14, ni sa bula vinaka ena yaca i Jisu, na kena veitikina, na kena veikorokoro. Kila ni sa na oti mai na levu vei kemuni, sa na oti mai na ivakasigalevu, sa mai dabe toka na gauna oqo, rei sa oti na rogo i vunau, mai na vatavata ni veivanua eso ni dui rogo i vunau kina na siga levu oqo. Ia ni rawa mo ni sema mai ena Mai TV, na vakavinavinaka kei na veikidavaki vei kemuni ena yaca talei ni noda Turaga o Jisu. Na sega ni guilecava meu na veikidavaki ena taudaku ni noda vanua e Viti. Dina ga ni duidui tiko na gauna eda semati vata kina ena vatavata ni volamata. Na veikidavaki vei kemuni taudaku e Viti ena veiyasai vuravura kece sara, yaca talei ni noda Turaga o Jisu Karisito. Ni sa bula vinaka mai. Ka sa masu tiko ni soqosoqo lotu oqo na veivanua kece o ni dui sema mai kina, ni na dua na gauna totoka vei kemuni, dua na gauna e na vakani kina na yalomuni ena nomuni sema mai na gauna oqo. Ka na dua na gauna rairai na so vei kemuni e sotava tiko na dredre, so vei kemuni e lako curuma na veika e lako curumi na bula oqo, sega ni rawarawa. Au vinakata meu kaya vei kemuni ni vosa ni Kalou ena siga levu edaidai e rawa ni vakayaloqaqataki kemuni, ka vinaka vakalevu sara na nomuni sema mai na gauna vaqo, baleta me da rawa ni mai veivakayaloqaqataki, da veiwasei ena vosa ni Kalou. Au na gadreva tale ga meu na vakabula ena matanitu, na kena veiliutaki, na turaga na peresitedi, nomuni matavuvale, kei na nomuni valenivolavola. Ni sa bula vinaka saka ena yaca i Jisu ena siga levu oqo. Na turaga na Prime Minister, na nomuni valenivolavola, na nomuni matavuvale, sa kidavaki tale ga ena yaca i Jisu ena siga levu edaidai. Sa masu tiko ni soqosoqo lotu, na vuavuai tiko na veiqaravi, soli tiko na kena vuku, na kena ilumu, ni veiqaravi taudonu e veiraurau ka na gauna eda lako curuma tiko oqo. Vinakata meu vakadeitaka ena matanitu ka vaka kina na vanua, na veiyasana e 14, ni soqosoqo lotu oqo sa dau laveta tiko na nomuni bula vua na Kalou, kemuni kece sara, ka sa vakavinavinakataka tiko na nomuni bula na draki e lako curumi tiko oqo. Rawa ni dua na draki e bolei keda, dua na draki e vagolei keda vakavoleka vua na Kalou, dua na gauna vinaka e rawa ni da lialiaci kina, ka da kila kina ni ka kece e yaco tu eda vakavinavinakataka ni yaco tiko ena ruku kei na nona lewa kaukauwa na Kalou, ko se bula sara tiko ga ena gauna oqo ena itikotiko vakaturaga mai Valelevu ena nona veiliutaki. Ka da sa vakavinavinakataka kina na Kalou. Gadreva tale ga ni bera ni da na masu, meda na toso na siga levu edaidai, meu na vakabula ena isoqosoqo lotu vei kemuni kece sara na noda lewe ni lotu, ni dau nanamaki na sema mai ena Mai TV, so vei kemuni sa sema tiko na ivolamata, sa oti na noda lotu vakaisoqosoqo lotu ena virtual Zoom na mataka edaidai. Ka sa kila ni sa dua na kena gauna oqo rairai o ni vakasigalevu tiko, au sa kidavaki kemuni tale ena yaca totoka oqo, na yaca i Jisu, ena siga levu nikua. So vei kemuni e rairai sega beka ni sema rawa mai na Zoom kei na ivolamata, ka da sa tekivu toso kina vakaisoqosoqo lotu, ia eda marautaka ni vatavata oqo sa rawa mo ni sema mai kina, me rawa ni o ni wasei tale ga, o ni vakaivotavota ena kena wasei na vosa ni Kalou ena siga levu edaidai, me baleta tiko na isoqosoqo lotu, me baleta tiko vei keda kece sara na vakanamata tiko meda vakani vakayalo mai na nona vosa ena siga levu edaidai. Ena vinaka vei au meu na masu ena siga levu oqo, au masulaki kemuni. Se mani vakacava na itagede ni veika o ni lako curuma, e dua ga na ka. Au via kaya tale vei kemuni, e dua ga na ka e vakadeitaki yaloda, ni se mani vakacava na itagede ni vakabauta eda dabe kina, se mani vakacava na kena dredre ni veika e lako curumi, au sa kila tiko, kau sa vakabauta tiko, ka da sa vakabauta vata tiko ni Kalou e Kalou dau rogo masu, e Kalou e kila na veika eda lako curuma, ka Kalou tale ga ena sega vakadua ni tu vakatikitiki me vakalaivi keda, vakabibi o keda na luve ni Kalou, meda lako curuma tu na veika e lako curumi oqo, me sega tu ni kauwaitaka o koya. Eda vakavinavinaka kina vua ni noda Kalou e kauwaitaka tiko na veika kece eda lako curuma, ka da na biuta e matana nikua, ena noda masu vua, ena noda vakabauti koya. Au na kerei iko na vanua o sema mai kina, mo dodoka mai na ligamu. E vaka ga eda dau vakayacora ena veisiga tabu taucoko, ena noda veitokani, ena noda veitokoni, na noda fellowship vata, ka duavata na yaloda nikua ena noda lave masu, meda tukuna vua na Kalou. Kau na liutaki keda yani ena masu, dodoka mai na ligamu ena vakabauta, ni da na masu ena siga levu edaidai. Au na kerei iko, kevaka e rawa mada ga mo vakavinavinakataka na Kalou. Vakavinavinakataka na nona Kalou yalodina na Kalou oqo. Vakavinavinakataka ni o koya na Kalou yalododonu. Sa yaco tiko na nona lewa e vuravura, lewa dodonu, e sega ni dua ena vakataroga rawa na nona lewa yalododonu na Kalou. Vakavinavinakataki koya ni Kalou yalosavasava. Ka rawa me vukei keda tiko ena bula eda bula kina, ka da rawa meda kila ni da sa luve ni Kalou, ka da tokara na isulu ni yalododonu, ko e vakadonui keda na noda tu ena mata ni Kalou. Se cava ga eda tu cake kina, da tu cake ena masu, se cava ga eda tu kina ena vakacacabo, da tu cake ena noda vakavinavinaka, da kila ni da cakava donu tiko ena mata ni Kalou, ko na Kalou yalosavasava, ko na Kalou oqo na Kalou yalololoma. Vakavinavinakataki koya mada ena nona yalololoma ena siga levu edaidai. Keimami tacake vei kemuni, ni rogoca na veidomo vakayadua e laveta na vakavinavinaka vei kemuni ena siga levu edaidai. Cava tale me keimami qai kaya? Keimami sa kaya ga me sa yaco tiko na nomuni lewa vei keimami, me vaka e sa yaco tiko mai lomalagi. Se mani vakacava na lewa o ni lewa me yaco e vuravura edaidai, me sa yaco tiko me vaka na nomuni inaki na Kalou kei na lomamuni na Kalou vei keimami. Keimami vakatusa ka vakavinavinakataka edaidai ni sa yaco vakakina na Kalou. keimami vakarokorokotaki kemuni kina. Keimami mai dodoka na liga i keimami, e vakaraitaka na neimami veitauligataka na yalo i keimami na neimami vakacaba masu ena siga levu oqo. Keimami sa kerea vei kemuni ena yaca i Jisu, mo ni sa takoso mada na veigagadre kece era gagadre kina ena vu ni yalodra mai loma. O ira era sema masu ka veitokoni ena masu, ka veitokani ena masu ena siga levu edaidai. Se mani leqa vakacava ga, na neimami Kalou, na Tamai keimami mai lomalagi, ni takoso mada ena siga levu edaidai. Keimami tu cake ena dina ni nomuni vosa. Ni kaya na Kalou me keimami laiva vei kemuni na neimami lomaocaoca kece ga, baleta ni ko ni sa dau nanumi keimami, na Kalou levu mai lomalagi. Keimami vakavinavinakataka na vanua e toso tiko kina na neimami bula edaidai, na veika e lako curumi tiko ena gauna oqo. Keimami kila ni ko ni sa kila tiko vakavinaka na Kalou. Keimami laiva vei kemuni me sa yaco vaka kina na nomuni lewa vinaka vei keimami. Keimami masulaka na neimami vanua na yasana e 14, ni veisiko mada na gaunisala ga vakalou o ni dau veisiko kina. Keimami sa masulaka na neimami vanua, Tamai keimami, ni yavala tiko ena yalomuni ena veivakararamataki, ena veivanua eso e vesuki ena butobuto. Keimami sereka yani na rarama ni kosipeli kei na nomuni vosa, sa veivakararamataki mada ena siga levu edaidai, ena gauna sara ga oqo, ena yaca i Jisu. Keimami masulaka na matanitu, na kena cakacaka kei na kena veiqaravi na Kalou. Vinaka vakalevu na nomuni veivuke tiko, na veika kece era vakaitavi tiko kina, na tabana ni bula, na tabana ni ovisa, na mataivalu, ira kece na cakacaka vakamatanitu, era veitokoni tiko ena kena laveti cake na maroroi, Turaga, ni bula ni veika e yaco tiko e Viti kei na neimami vanua e vuravura edaidai. Keimami kaciva tiko na nomuni cakacaka mana ni veivakabulai me sa yaco mada e Viti edaidai. Vinaka vakalevu na Kalou, na veivuke mai na veivanua tani eso. Keimami sa masu vei kemuni ka vakavinavinakataka na katuba o ni dolava. Io, vinaka vakalevu na Kalou, keimami sereka lesu na kena yadrau eso vei ira na veimatanitu oqo. Vinaka vakalevu sara na nomuni kauwaitaka tiko na neimami vanua. Keimami masu ena siga levu edaidai, na veisoqosoqo lotu, na yago i Karisito. Vinaka vakalevu na veitauriligataki. Ni keimami kila tiko ni keimami sa lakova tiko na iotioti ni gauna oqo. Ia e gauna talei vei keimami ni solia na yalovata na Kalou, na cakacaka vata me keimami kila tiko na inaki ni veika e tukuna na gauna oqo kei na kena vakatucaketaki na kosipeli me vunautaki tiko ena iotioti ni gauna oqo. Vinaka vakalevu sara. Keimami sa masulaka na nomuni vosa ena siga levu edaidai. Keimami masu vei kemuni, mo ni vosa mai vei keimami. Keimami sa masulaka na qele ni yalo i keimami na Kalou. Mo ni sa vakasuasuataka vou tale mada na veivanua eso e sa kaukauwa tu na Turaga. Keimami kaciva na uca, Turaga, ni veivakasuasuataki ni Yalomuni na Yalo Tabu me vakasuasuataka mada, teguva tale mada na neimami Kalou me lutu na sorenikau ni nomuni vosa e lai davo donu ena qele sa vakarautaki me vuataka mai na kena vua na Kalou. O ni sa kila e rauti keimami vakavinaka ena kena vua yadrau na Turaga. E keimami vuataka me vaka na dina ni nomuni vosa. Keimami laveti kemuni ka vakasuka na lagilagi kei na cecere me sa nomuni ga na neimami Kalou. Keimami masu ka vakavinavinaka ka vakacaba masu ena yaca i Jisu na neimami Turaga, ka sa yaco me neimami iVakabula e dua ga. Emeni. Emeni na Kalou. Na Siga Tabu edaidai, au vakavinavinakataka vei kemuni na sa sema voli mai ena vunau sema eda vakani voli kina vakayalo ena vica na macawa veitarataravi sa oti. Na nomuni dau masulaka tiko mai na vosa ni Kalou e vunautaki ena vatavata oqo. Da vakavinavinaka tiko ni rawa ni da veitokani ena vosa ni Kalou. Au vinakata meu kaya vei kemuni ni vosa ni Kalou e vosa ni Kalou. E sega ni nona vosa na tamata. Da vakavinavinakataka ni da rawa ni na vakatusa tiko ni Kalou ga vakataki koya ena veivakararamataki vei ira era vola na nona vosa. Ena veiteguvi kei na veiceguvi ni Yalo Tabu, sa rawa kina me da mai kila e levu na ka ena vuku ni nona vosa na Kalou da rawa ni wilika mai na iVola Tabu. Vinaka vakalevu sara na nomuni sema tiko mai, na nomuni dau veitokoni mai na Siga Tabu oqo. Au gadreva meu sa na toki ena dua na iulutaga vou, kau na vakaleleci keda tiko ka veiwasei ena vosa ni Kalou ka koto ena dua na iulutaga e tomiki mai ena Lele i Jeremaia na kena wase e 3, mai na tikina e 19 ki na tikina e 24. Meda na veiwasei ka rogo vosa ni Kalou tiko mai na iulutaga oqo e vakatoka oqo na kena vakaperitania, Great is God's faithfulness in every generation. Kevaka e rawa meu vakavititaka me rawa ni matata vei keda, e vakatoka oqo na noqu vakavititaka na iulutaga oqo, sa levu sara na nona yalodina na Kalou ena itabatamata kece ga. Ni da vakasamataka na itabatamata kece ga, ena vosa vakaperitania na in every generation, eda rawa ni kauta mai na vakasama oqo meda vakatusa ka da rawa ni vakayaloqaqataki kina, meda kila tiko ni Kalou eda qarava oqo, o koya na Kalou e yalodina mai na veitabagauna sa oti, na veiyabaki sa oti, na veisiga sa oti, na veivula sa oti, ena siga edaidai, kei na nona yalodina tiko na Kalou oqo ena yacova na veitabatamata e tu oqo e matada. Kevaka e berabera na siga ena tagi kina na davui, na nona yalodina na Kalou oqo, me vaka na nona vakaraitaki koya mai na veigauna sa oti, rawa ni da mai kila o keda na sa sema vua ena vuku i Jisu Karisito, kei na noda sa voli meda nona ena dra, ena nona loloma levu, ena noda vakabauti koya, da rawa ni sa vakabulai kina ka da sema vua na Kalou, da rawa ni na tutaka tiko na noda vakatusa tiko ni Kalou oqo sa dina, na Kalou oqo o koya na Kalou yalodina. Na nomu Kalou, na noqu Kalou, na noda Kalou o keda, eda vakalou ena vua na Kalou na Tamada, o Jiova ni lewe vuqa. Sa i koya na Kalou levu mai lomalagi, eda rawa ni sema kina vua ena vuku ni Luvena, na noda vakabauta na Gone Turaga o Jisu. Au kila ni na vica na Siga Tabu mai qo au na tovolea meu na vagolei keda ena vica na vakasama toka qo me rawa ni da vesuka rawa na iulutaga levu qo, kau na qai veiwasei tiko, sema ivunau tiko na ulutaga qo ena vica na Siga Tabu sa tu qo i matada. Kau na kerei iko mo vakavakarau toka mai kina, o masulaka tiko ni na dua na gauna vinaka vei keda kece sara. Au ni da vakasamataka na ivola oqo ena nona Lele o Jeremaia, da vakasamataka na veika dredre e lako curumi ena lima na tiki ni vola oqo, mai na kena lima na iwasewase ni vola oqo, e tekivu mai na wase 1, wase 2, qai curu mai na wase 3, ka rawa ni mai koto ena maliwa ni veika e lako curumi ka tagi kina o Jeremaia ena nona tagi vua na Kalou, ena nona lele me sere vua na Kalou. Mai na wase 1, 2, curu mai na wase 3, ko e uto tiko ni noda vakasama ena nona Sa levu na nona yalodina na Kalou ena itabatamata kece ga. Ka rawa ni wase 4 na wase 5 e curuma i loma na wase ni vola oqo me veivakayaloqaqataki. Au na qai veiwasei tiko kina ena noda tovolea meda raica na veika eso e tukuna vei keda na iVola Tabu, ka rawa ni vukei keda kina na wase ni vola oqo, ni bera ni da na toso tiko na veimacawa, meda serelaka vakamatailalai ka da vulica, kau vakabauta tiko ni ka e lako curumi e Juta ena gauna ya, ko mai vu ni nona tagi o Jeremaia me tagica na Kalou. Sega wale ga ni baleta na veika e lako curuma o koya, baleta sara ga na veika e lako curuma na vanua, ka kena gusu kina o koya vua na Kalou me tagica na Kalou ena vuku ni ka e lako curumi e Juta ena gauna ya. Kevaka eda rawa ni raica na kena vakasama vakaperitania, bera niu na wilika vei keda na noda lesoni mai na Lele i Jeremaia 3:19 kei na 24. Bera niu wilika, ena vinaka vei au meu vakamatatataka vei keda ni yaloyalo levu ni veika e mai koto oqo, ka tiki ni nona sere, ni nona tagi me leletaka o Jeremaia vua na Kalou, ena sere ni lolosi vua na Kalou. E rawa ni da raica kina na iyaloyalo ni veika e tarai koya ka lako mai tuba. Na kena vosa vakaperitania, his outward affliction. Ko da rawa ni raica na gauna eda vakawilika kina mai na tikina e 19, da vakawilika na wase 3, mai na tikina e 1 ki na 4, ka vaka kina na ka e presataki koya mai tuba, na ka e vakavuna na, baleta na ka e vakavunivuniti koya na gauna ya mai Juta. Na ka e lako curuma na matanitu, ka vakavuna me mai lako curumi koya tale ga, e mai tarai koya, effect-taki koya. Baleta ni dua o koya e dau vatonaka tu na vanua, vatonaka na vanua e Juta, na matanitu vua na Kalou. Ia na gauna mai yaco kina na dredre, e vakila tale ga o koya. Ka rawa ni da kila kina ni nona mai sere na lolosi qo, e lolositaka na vanua, e lolosi, da rawa ni kaya ni lolositaka tale ga o koya veika e lako curumi koya tu, e tarai koya na veika e lako curuma na vanua o Juta ena gauna ya. Ka mai sega wale ga ni veika e vakavulivuliti koya, e dua na ka e vakila o koya e loma. Ni da lai vakawilika na tikina e 19, au na qai wilika vei keda, da rawa ni raica oqo na tikina e 5 ena wase e 3, ka vaka kina na tikina e 13 kei na 15. Ka qai vakavuna me biligi koya ena dua na vanua, ka lai vakacavutaka o koya na tikina e 20. Tukuna o koya ni vaka e sa yali kece vua na inuinui. Baleta na yalona sa vaka e dabe ena dua na vanua, sa oti kece vakadua vua na ka e rawa ni rai kina. Koya ko na iyaloyalo levu. Nuitaka ni veika eda lako curuma tiko ena gauna oqo, ena rawa ni vukei iko na vakasama bibi oqo mo kila ni sega ni veisau na nona yalodina vei keda na Kalou. Mai na veitabatamata kece ga, mai na gauna ya, ena nona kauwai, ena loloma levu. Da rawa ni kaya kina ni dina ga ni sa vaka e lutu o Juta ena nona lako curuma na veika e kila tu na Kalou na ibalebale ni nona lako curuma na ka e lako curuma o Juta ena gauna ya. Na nodra vakila na nodra kaba mai na vanua tani eso mai Papiloni, ka ra qai mai vaka me squeeze-taka na kena vosa vakaperitania na ka kece e tu ena vanua ka vakatara na Kalou. Da rawa ni tukuna eso na kena vosa vakaperitania, tukuna vaka Judah was down but not out. Dina ga ni sa vaya na iyaloyalo ni veika e yaco i Juta, veika e yaco vei Jeremaia. E sega ga ni se e yali kea. Sega ni sa oti vakadua vua. Baleta ni se bula tiko na Kalou yalodina oqo. Judah was down, e dua na vanua e vaka e lutu sobu kina vakadua na vanua taucoko o Juta, ko na vu ni nona mai tagi qo me sere na lolosi o Jeremaia baleta ni sa raica na vanua e tu kina o Juta ni sa tu sara ga. Ia da vakavinavinakataka baleta ni se bula tiko ga na Kalou i Juta ena gauna ya. Se bula tiko ga na nomu Kalou ena gauna oqo eda veivosaki tiko kina. Ni yaco tu na ka e yaco oqo, dina ga ni so e tauvimate, dina ga ni lakovi na dredre, dina ga ni lakovi na veivosaki eso, ka vakavuna tu na emotions, na commotions, ni veika e yaco tiko qo ena noda vanua. Au vinakata meu vakayaloqaqataki iko meu kaya, e se sega ni se rawa ni davo tu ke me davo tu vakadua na ka kece ena baleta na vanua oqo o Viti, baleta na matanitu ni Kalou, baleti iko na luve ni Kalou. You may be down, but not out. Baleta ni Kalou oqo e se bula tiko ga vakavinaka. E dua na ka eda raica ni yaco na liga ni Kalou ena gauna ya me solia na itotogi vei Juta. God was punishing Judah for her sin, but did not reject her as his covenant people. Sega vakadua, dina ga ni yaco tiko na veika e yaco baleta na nodra ivalavala ca na tamata, ko e yaco kina na cudru ni Kalou, e cudru na Kalou baleta na nodra ivalavala ca. E dua ga na ka e se sega ga ni guilecavi ira na Kalou, baleta ni o ira nona kawa tamata e tu vata kaya na nona vosa ni yalayala ni Kalou. Vinakata meu kaya vei iko nikua, o iko na luve ni Kalou, rogoci au vakavinaka. E tiko e dua na ka o sa mai sema kina vua na Kalou, ka o nuitaka na Kalou, baleta ni sa dua na veiyalayalati vou ena nona dra, ka rawa kina meda sema ni tikotiko vakaturaga, ko e rawa kina ni dua na covenant vou ena nona dra, ko sa luve ni Kalou kina ena siga edaidai. Kakua ni leqataka na veika e yaco tiko qo. Kakua ni o tatamosimosi vakalevu ka veikuiyaki ena veika e veitalanoa. Nuitaka tiko na nomu Kalou, baleta ni Kalou na Kalou yalodina. Na noda Kalou oqo sa levu sara na nona yalodina na Kalou ena itabatamata kece ga. E wilika mada vei keda na noda lesoni nikua ena vo ni gauna sa tu qo i matada. Au na sereka vei keda e vica na ikau ni vunau kau sa na tekivu rogo, ka da na rogo ivunau tiko kina ena vica na Siga Tabu tu qo i matada. E dua na gauna vinaka ni veivakayaloqaqataki vei iko. Kakua ni, kevaka o vakarorogo tiko mai, o kila ni nomu na ivunau oqo, au sa kerei iko mo tukuna yani, veiwaseitaka, baleta me rawa ni da veitauriligataka na noda toso tiko ni vakabauta na Kalou, baleta ni o koya na Kalou yalodina. Se sega vakadua ni se bau veisau na noda Kalou. Wilika mada vei keda na noda lesoni ena kena ivakavakadewa vakaviti, Lele i Jeremaia na kena wase 3, mai na tikina e 19 ki na tikina e 24. Ka vaqo na kena ivakavakadewa vakaviti: Mo ni nanuma na noqu rarawa kei na noqu tiko sese, na duva gaga kei na wai gaga. Na kena ivakavakadewa ena New Living Translation e tukuna vaqo: "The thought of my suffering and homelessness is bitter beyond words." Na kena vakavakadewa na New King James Version, au kerea meu na wilika vei keda baleta me rawa ni matata tiko na noda kila veika e tukuna na iVola Tabu vakavalagi ena rua na translation qo, vata kei na kena vakavakadewa vakaviti kau sa wilika oti ya. Tukuna na New King James Version, na tikina e 19: "Remember my affliction and roaming, the wormwood and the gall." Na kena dua na ka e mai leletaka tiko o Jeremaia me dolava na vakasama bibi ka toka qo, ka da na veiwasei tiko kina, kau na tomitomi raraba tiko mai ena Lele i Jeremaia na kena wase 3. Kei tikina e 20, na kena ivakavakadewa vakaviti e tukuna vaqo vei keda: "Sa dau nanuma tiko kina na yaloqu, kau sa malumalumu ga e loma." Veika e lako curuma o koya e vaka e Me vaka au sa vakamacalataka tiko ya, na veika e lako curuma mai tuba, it's an inward turmoil. Lai vaka e sa oti sara ga, a yalolailai o koya. Kau sa malumalumu ga e loma. Kena ivakavakadewa, vakaperitania, New Living Translation, verse 20 says, "I will never forget this awful time as I grieve over my loss." E grieve, na grieve e lolosi ena veika e yali vua. New King James Version tukuna vaqo, verse 20 in the New King James Version says, "My soul still remembers and sinks with me." Sa lutu vakadua, sa, it's a downcast of his soul. E oti vakadua vei Jeremaia na ka kece e vakavolivoliti Juta, e vakavolivoliti koya, ena gauna e lako curuma tiko kina oqo na nona mai lele tiko oqo. E tukuna na tikina e 21, a ka oqo kau sa vakananuma e lomaqu, o koya kau sa nuitaka kina na vinaka. This is I recall to my mind, therefore I have hope. Dua tale na kena translation, e vakavalagi ko wilika tiko ya, "Yet I still dare to hope when I remember this." Dua na ka qai vakananuma o koya. Rawa ni da kaya vaqo, na gauna mai oti kina vua, eda kila ni gauna e mai yaco tiko kina oqo vei Jeremaia, na ka e yaco tiko oqo e sega wale ga ni mai yaco tiko oqo na veika e yaco i Juta. Mai yaco tiko oqo na gauna e sa, e tukuni na kena itukutuku ni qai mai sere tiko oqo, e sere tiko ena dua na qara e sega soti sara ni qara vinaka. E vaka e levu na kena iboi, e sega ni vinaka na cagi, suasua, e vaka tu e dua na cistern, na vanua ni wai ca, e qai mai vesu tu kina o koya, e viritaki tu kina. Baleta tiko na gauna e lako curumi qo, ko e presataki mai vei ira na nona, e presataki tale ga vei tuba ena gauna e leqa tu kina o Juta, ena nona sa mai kabai vakaivalu ka sa kau laivi vua na ka kece ena ka e vakatara na Kalou. Tikina e 22 qai tukuna, a loloma ga i Jiova eda sa sega ni vakaoti kina, ka ni sa sega ni mudu rawa na nona yalololoma. E dua na tikina oqo e laveti, dau laveta na yaloda me da kila ni through the Lord's mercies we are not consumed, because his compassion fails not. Sa sega vakadua ni veisau na nona loloma. Dua na kena translation qo, me rawa ni vakamatatataka vei keda. The faithful love of God never ends. His mercies never cease. Dina ni va tu ya na draki, dina ni va ya na ka e lako curumi. Qai dua na ka e tukuna vaqo o koya, e dua na ka qai vakananuma. Rairai ena noqu vakavulica tiko na wase ni vola qo, e rairai dua na vanua ya ena nona memory bank i muri qo, e se bula vinaka tiko ga kina na veika e vakananuma o koya baleta na nona yalololoma na Kalou, na nona mercy na Kalou, na nona loloma titobu. Se rawa ni dua na, me vaka e tukuna na tiki ni Vola Tabu, a loloma ga i Jiova eda sa, ko kau sa nuitaka kina na vinaka. A loloma ga i Jiova eda sa sega ni vakaoti kina, ka ni sa sega ni mudu rawa na nona yalololoma. Ia ka oqo kau sa vakananuma e lomaqu. Koya ko e tukuna vei keda. This is a recall to my mind. Koya ko tukuna kina, the back of his mind. Na nona, o koya na ka taucoko sa oti sara ga vua. Oti sara. But at the back of his mind, somewhere in his memory bank, let me say it that way, he is reminded. E vakananumi tale ni na ka e lako curumi ya, e se cecere tiko ga na nona loloma titobu na Kalou. Ka se cava mada o lako curuma tiko nikua, de rairai sa levu na veivanua eso o dui salasala kina ena nomu vakasaqara na veika eso, so vei keda sa rairai so na ka e cakava. Au vinakata meu tukuna vei iko ni loloma ni Kalou, loloma titobu ni Kalou e se cecere tiko ga. Mai vakananumi iko ga nikua. Au kila tiko ni dua na vanua ena nomu vakasama oqori, se dua na vanua ena mata ni yalomu oqori e ceuti tu kina. Draki e lako curumi oqo sa vaka mai ubia tu na veika e ceuti ena mata ni yalomu ni Kalou oqo, o koya se yalodina tiko ga. Qai tukuna vaqo, a loloma ga i Jiova eda sa sega ni vakaoti kina, ka ni sa sega ni mudu rawa na nona yalololoma. Sa ka vou ena veimataka, ka sa levu na nona yalodina. Sa levu sara na nona yalodina na Kalou ena itabatamata kece ga. Koya ko e tomiki mai kina na iulutaga oqo, me kauti keda tiko oqo ena noda veivakayaloqaqataki ena veika e lako curuma tu na vanua, lako curuma na matavuvale, lako curuma na bula ena siga edaidai. Ni vinaka vei keda meda nuitaki koya. Au a kaya tiko na vica na Siga Tabu sa oti na noqu vakaitavi tiko ena vuku ni nuinui eda nuitaka tiko, na kau tomitomi kina ena vakasama bibi mai na imatai ni Cesalonaika. Ena noqu tukuna tiko vaqo, ni rawa ni da nuitaka na Kalou oqo baleta tiko na nona yalodina. Koya rawa ni o nuitaki koya kina. Rawa kina ni da doudou me da kaya ni da nuitaki koya baleta tiko na nona yalodina na Kalou. Great is his faithfulness. His mercies begin afresh each morning. I say to myself, the Lord is my inheritance, therefore I will hope in him. Sa ka vou ena veimataka ka sa levu na nomuni yalodina. Levu. Sa noqu ivotavota ko Jiova, sa kaya na yaloqu, o koya oqo kau sa nuitaki koya kina. Mai na ka e vakanananu kina, ni vakananuma o koya, segai, mai na ka e lako curumi oqo, e se cecere tiko ga na loloma titobu ni Kalou. Raica oqo, sa lai tikina e 24, sa sega ni qai tukuna na nona vakasama, sa vakamatatataki mai na yalona i loma, na nona tukuna, noqu ivotavota ko Jiova, sa kaya na yaloqu, o koya oqo kau na nuitaki koya kina. O keda na luve ni Kalou, o keda na tamata lotu vaKarisito, tamata vakabauta, ena vinaka vei keda meda kila tiko, the Lord is my inheritance, therefore I will hope in him. The Lord is my portion. And the New King James Version says, my soul, therefore I hope in him. Au sa tukuna tiko vei keda ni na siga levu ni Siga Tabu edaidai, au na vagolei keda ni kau ni vunau, ka da na qai tomitomi mai vakamatailalai ena tiki ni Vola Tabu oqo ena veisiga tabu me tekivu na macawa mai oqo. Kevaka eda vakaotia na ikau ni vunau ena siga levu oqo, eda na qai sa na tekivu ena, kevaka e sega ni da vakaotia na kau ni vunau, au na kerei kemuni meda toso vakamalua ni da vakamuria tiko na ulutaga oqo, ka sa dua na iulutaga totoka vei keda ni da kila. Matai ni ka au vinakata meu tukuna vei keda, kau na tovolea meu biuta mai eso na tiki ni Vola Tabu, rawa ni vukei keda tiko ena noda toso oqo, me vana toka na uto ni vanua eda via dabe kina ni bera ni da kalawa yani ena kau ni vunau oqo ki na veika titobu me baleta na iulutaga oqo, na nona yalodina na Kalou, sa ka levu vakaidina na nona yalodina na Kalou ena veitabatamata kece. Na kena imatai, veika au gadreva vei iko mo nanuma tiko vakavinaka, baleta oqo e bibi ena noda toso tiko meda wasewasea, ka da veiwasei, ka da veivakayaloqaqataki ena iulutaga oqo. Matai ni ka, ni da veitalanoataka na nona yalodina levu na Kalou, sa levu sara na nona yalodina na Kalou ena itabatamata kece ga. E rawa ni da vakadinadinataka ni tukuna vei keda na Same 119 na tikina e 89. E tukuna vaqo vei keda me vakadinadinataka ni Kalou ena nona vosa e levu tiko ga na nona yalodina mai na veitabatamata kece ga, every generation. I Jiova, na nomuni vosa sa vakataudeitaki mai lomalagi, me sega ni oti rawa. Tikina e 90 ena Same 119. A nomuni lomadina sa yacova na itabatamata kece ga. Ni a vakataudeitaki vuravura, ka sa tu ga. Tikina e 91, sa tu ga edaidai me vaka na nomuni lewa, ni sa qaravi kemuni na ka kece ga. Au na kerea meu na wilika vei keda na kena ivakavakadewa vakaperitania mai na New King James Version. Tukuna vaqo: Forever, O Lord, your word is settled in heaven. Ko na vanua e toka kina na vakasama bibi ni nona yalodina na Kalou na tikina e 90. Same 119. Your faithfulness endures to all generation. You established the earth and it abides. Tikina e 91, verse 91. They continue this day according to your ordinance, for all are your servants. Na dua tale na kena ivakavakadewa na TLV translation e tukuna vaqo: Your faithfulness, verse 90, your faithfulness endures from generation to generation. You established the earth and it stands. Cava e tukuni vei keda? E tukuna tiko ya ni Kalou na nona yalodina e lakova tu mai na veitabatamata kece ga. Mai na gauna sa oti, gauna edaidai me vaka au a kaya tiko kei na veisiga ni mataka. Ni da veitalanoataka na veigeneration kece oqo, na veitabatamata kece ga, au vinakata mo kila tiko edaidai ni mera ni da veiwaseitaka na nona yalodina na Kalou ena veitamata ga, o iko mo kila tiko e okati kina ena veigeneration kece oqo, na veitabatamata e okati kina na itabatamata e bula ena gauna oqo. Kei na veika kece e yaco ena gauna oqo, baleta ni tiko kina na nona lewa e yavutaki ena nona vosa. Mai na veigauna sa oti, e tiko kina me vaka e kaya vei keda na Same 119, 89 ki na 91. Baleta ni koto ga kina na nona vosa. Mai na gauna e tauyavu kina vuravura, sa tekivu cakava tu mai na Kalou ya. Baleta e dua na ka e tukuna vei keda ni Kalou, na nona yalodina e rau semati vata na nona vosa, ko e vakadeitaki keda tiko ni rawa ni da nuitaka na nona vosa ni siga oqo, ka da kila ni Kalou e Kalou e dinata na nona vosa. Se na gauna ni dredre, baleta ni tiko kina na nona lewa na Kalou, e yavutaki ena nona vosa. Ena gauna oqo, ena gauna ni rarawa, veika o lako curuma, vinakata meu kaya vei iko, e tiko kina na nona lewa ka yavutaki na nona vosa. Gauna ni veilecayaki, da mai tukuna tiko oqo na veidraki ni bula, sega ni yagoyago vinaka e lako curumi. Eda vakavinavinakataka ga ni na rawa ni da tukuna edaidai na imatai ni ka e dodonu me da kila taumada, ka ikau tiko ni ulutaga oqo e dodonu mo dabe kina mo kila. Baleta ni tiko kina na nona lewa na Kalou ka yavutaki ena nona vosa. Ena gauna ni tao, so vei keda sa lai tao. O iko na luve ni Kalou, vinakata meu kaya vei iko, e tiko kina na nona lewa na Kalou. E vaka e tukuna mai vei keda na veitabatamata kece ga ka salavata tu na veika e vosa kina na Kalou, e tauyavutaki kina o vuravura. Na veitabatamata kece ga oqo, rawa ni vakadeitaka vei keda ni ka kece oqo e cuva na nona vosa, ka vakarokorokotaka na nona lewa e yalododonu na Kalou, na nona lewa vinaka vei keda, na nona lewa savasava vei keda, ka na sega kina ni dua na ka meda na tarova, da sa na vakavinavinakataka ga na Kalou baleta ni tiko kina na nona lewa. E okati na itabatamata e bula ena gauna oqo, ena veika o lako curuma, veika dredre. Dau levu na gauna e yaco mai na veika e sega ni vinaka ka sega ni namaki. Baleta ni tiko kina na lewa ni Kalou ka yavutaki ena nona vosa, e sa dodonu meda kila tiko, meda vakavinavinakataka tiko. Ni ka kece yaco tiko oqo, e rawa kina vei iko na vuli, e rawa kina vei au na vuli, e rawa kina vei keda na vuli, ni da kila ni veika kece oqo e yaco tiko ena nona lewa ka yavutaki ena nona vosa. Se gole ga ni gauna ni dredre, gauna ni rarawa, gauna ni veilecayaki, na gauna ni tawa, gauna ni sega ni vinaka, na ka kece ga vaka e koya lako curuma o Juta ena gauna ya ka mai lailaitaka o Jeremaia. Da marautaka ka da vakavinavinakataka tale ga ni rawa ni gauna ni sautu. Dau levu vei keda, gauna ni sautu o lave na ligamu, gauna ni dredre o sega ni lave rawa na ligamu. Ia na veika e lako curuma na tamata, da sa vakavinavinakataka tiko kina na Kalou. Gauna ni vakacegu, gauna ni levu na ka, gauna ni vinaka, baleta ni tiko kina na nona lewa na Kalou ka yavutaki tiko na veika eda lako curuma ena vosa ni Kalou. Gauna ni marau, gauna ni totoka na ka kece ga. Vakavinavinakataka ni kaya vei keda na vosa ni Kalou, matai ni Cesalonaika na kena wase 5, ena veitikina 17, 18, 19. E tukuna tiko vei keda na veika kece ga, vakavinavinakataka na Kalou. In everything you give thanks. For it is, e nona will na Kalou vei keda. Na veika e lako curumi, vakavinavinakataka na Kalou. Kila tiko ni tiko kina na lewa ni Kalou ka yavutaki ena nona vosa. Nuitaka ni sa da taura rawa oya. Noutaka toka na Same 119, mai na tikina e 89 ki na tikina e 91. Sa na gole sara ena vo ni gauna sa vo oqo vei keda, na ikarua ni kau ni ulutaga oqo ka yavu e dodonu me da dabe kina ni bera ni da veitalanoataka na ulutaga kei na vakasama bibi oqo kau sa tekivuna tiko vei keda nikua na kena veiwasei. Ia, sa levu sara na nona yalodina na Kalou ena itabatamata kece ga, na veigauna kece ga, ena veiyabaki kece ga. Na kena ikarua, na nona yalodina na Kalou e tukuna na nona ivalavala e taucoko ka tudei. E tiki ni nona ivakarau na Kalou ni sega ni veiveisau o koya. Da marautaka kina ni Kalou eda qarava, qo e dua vei ira na, ni da tukuna ni sega ni dau veisau na Kalou, qo e dua vei ira na ivalavala ni vakarau ni Kalou ka semati vata na nona yalodina o koya. His faithfulness is immutable. Ena kena vosa vakaperitania, dua vei ira na nona ivalavala, so e vakadewataka na nona ivakarau na Kalou, ka nona ga vakataki koya. Veiveisau na tamata, veiveisau na nomu yalodina, veiveisau na draki o lako curuma. Levu na gauna na tamata e vakatautaki tu ga na ka kece e lako curuma kei na nona veisau tu, veisau na nona yalodina, veisau na ivosavosa. Dua na season, dua na vosa. Dua na season, dua na faithfulness. Ia na Kalou e sega vua ya. Ni da semata vata na nona yalodina na Kalou, me vaka au sa kaya tiko, na nona yalodina na Kalou e tukuna na nona ivalavala e taucoko ka tudei. E tiki ni nona ivakarau na Kalou, e sega ni dau veisau o koya. God is immutable. Kevaka meu rawa ni vakaperitaniataka vei keda, da veitalanoataka, when we speak of God's immutability, we mean that God is unchanged and unchangeable as to his character and being. Na ka kece eda kila o keda ni tu ena ivola oqo, e tukuna vei keda na Kalou. Ke o via kila na Kalou, o na lako ga ni vola oqo. Ke o via kila vakatitobu na Kalou, o na lako ga ni vola oqo. Ka na vukei keda tiko kina na Kalou na Yalo Tabu, meda kila na ibalebale dina ni vola oqo ka semati kina na veika kece baleta na noda Kalou. Sega wale ga ni o na kila na Kalou ena ivola oqo, iko na kilai iko tale ga vakavinaka. Koya ko e vinaka kina vei keda na vosa ni Kalou. Baleta na nona lewa e yavutaki na nona vosa. Me vaka eda sa raica tiko mai ya, ka kece yaco tu oqo, eda rai lesu ga ena nona vosa. Ka kece ko yaco tu nikua, generation to generation, kaya e tiko ga i ke. Na matata ga na ka kece yaco tu oqo, ni o sa lako ga vakatitobu i ke. Lako mai veivakayaloqaqataki tiko kina. Kevaka e sega tiko ni o se dau lako vakatitobu ena nona vosa, ena dredre mo na taura rawa ka ciqoma ni veika kece e lako curumi e tiko ena nona lewa na Kalou, ka tiko tale ga e yavutaki ena nona vosa. God is immutable. Ia, tu na veika e kaya vei keda na iVola Tabu, ena na Kalou e sega ni veiveisau oqo. Matata vei keda na Iperiu na kena wase 13:8. Iperiu na kena wase 1:12, Same 102:27. Tukuni tiko ni o Jisu kei na Kalou e sega ni veisau vakadua. Mai na siga sa oti, nikua, kei na veisiga ni mataka. Au nuitaka ni sa na vukei keda tiko na Kalou, raica ni sa toso sara tiko vakatotolo vei keda na liga ni kaloko. Kau kerea meu na qai vakacavara na veika kece eda sa veitalanoa kina nikua ena ikau ni vunau ena macawa mai qo. E vakasama rabailevu na sega ni rawa ni da na vakatotolotaka na vakasama oqo kevaka eda via, da na gadreva me da na taura vakavinaka, me da na sema kina vakavinaka. So vo tale tiko e rua na ikau ni vunau kau na kauta mai vei keda, e semati na nona yalodina na Kalou ena nona ivalavala kei na nona ivakarau tale eso eda kilai koya kina. Me vaka ni o koya na Kalou yalosavasava, koya na Kalou yalododonu, e taucoko na nona savasava. Taucoko e Kalou yalosavasava. Taucoko na nona yalododonu. Perfect holiness, perfect righteousness. E taucoko na nona loloma. O koya e Kalou yalododonu, e taucoko. Koya tale ga, me vaka eda raica tiko, e taucoko na nona dina, ka Kalou yalodina. Au na qai taura tiko vei keda vata na kena ikava. Oya na taucoko ni nona yalodina na Kalou. E rawa kina ni da nuitaka na Kalou. Baleta ni Kalou, e Kalou e dinata na nona vosa. Kevaka o vakarorogo tu mai na siga levu edaidai, nomu na vosa ni Kalou. Au kila ni dua na gauna oqo e vinakata tiko na Kalou me vakadaberi keda donu ena nona vakayaloqaqataki keda tiko. Sa voleka na siga ena tagi kina na davui, e vaka au sa veiwasei tiko mai kina ena vica na macawa sa oti. Ka tiko na veika eda nuitaka, da nuitaka na nona vosa, da nanamaki na veika eda nanamaki kina. Baleta ni sa gauna oqo me da yadra. Sega ni gauna me da moce, me da yalomatua ka bula me vaka e dua na gone ni rarama. Da kila tiko ni Kalou oqo e sega vakadua ni dua na ka e rawa ni tosoi koya rawa. Na via masu vata kei iko na siga levu edaidai. Via vakayaloqaqataki iko mo kila tiko ni veika o lako curuma e kila vinaka tiko na Kalou. Nuitaki koya, na draki qo eda kila ni na vakaraitaki koya tiko kina na Kalou. Veika kece sara e lako curumi ena bula vakamatavuvale, bula vakaisoqosoqo lotu, bula vakakoro, bula vakavanua. Sa bibi vei keda me da kila tiko ni Kalou, koya na Kalou yalodina ena veitabatamata kece ga. Rawa ni duavata na nodaru masu na siga levu oqo, dodoka mai na ligamu. Kemuni na Kalou, vinaka vakalevu sara na neimami rogoca rawa na nomuni vosa. veivanua kece o ni vosa kina, keimami sa tekivu tala vei na dua na tagede ena nomuni veivakayaloqaqataki. Au masulaki ira na vakarorogo mai. Vinaka vakalevu Turaga na Yalo Tabu na veika sa lutu na qele ni yalodra. O ni na lai vakalevutaka, e vuataka mai na vua o ni vinakata na Kalou. Vinaka vakalevu sara na siga edaidai. Keimami masu ka vakavinavinaka ena yaca i Jisu na iVakabula e dua ga. Me yacova na Siga Tabu tale mai oqo, mo ni kalougata, mo ni qaqa tiko ga ena Turaga. Emeni.